Aj, dragi Bože, ti sačuvaj što sam nabelajio sa snahom. Dragi Allah, šta je ovo? Dragi Allah, šta je vikaja njemu, idi sine konju jedan, idi bolan u Bosnu, ženi se dovedi snahu mi kako treba, šta se mi ove prefirgane ovdje doveo. Pa razumijem ja sve šta ona priča, njemu suje, drobi na engleskom, nema šta mu ne govori. Iziđe od tuda iz sobe, isto os. Ma ni kako si, nijesam se naspavao, ne mora mi reći babo, nek mi kaže konju, hajvanu, šefike. Kako, ma jok? Ode, napolje, to je nosi 2 pice. Dragi Bože, šefik sebi pravi kavu, žena u mene, Janca ustane, šefike, ko je pravio kavu? Rekao, snaha, rekao, napravila kavu. Kaže, dobra je, zdrava i živa bila. Kaka snaha? Suđe se usmrdilo. Po kući se usmrdilo. Ma ježi, bolan, kake snahe, pusti kraju, bolan, jer sam se nasamario. Ama kogod me upita za snahu, ja vičem, a Boga mi, evo je, znaš kako lijepo sa nama i stvarno ne bi je dao za ne znam ti zašto. Glumim narodu, bacam narodu prašinu u oči. Lažem narodu, haj što lažem, narod lažem sam sebi. Da Bog sačuva i sakloni. Da Bog sačuva i sakloni. A sramota me kad neko mi dođe. Ona pice naručuje. O kakve pice, ženska glavo, pitu što nisi, sarmu, graha, paprikaša, svega Bog dao, evo da kupimo, da jedemo. Bože ti sačuvaj i sakloni. Bože ti nikakvog poštovanja nema prema meni ni prema mojoj ženi. Nikakvog poštovanja nema. Nikakoga. Bože ti sačuvaj i sakloni, gdje smo nagrebusili. Da Bog sačuvaj i sakloni. Dragi ti Allahu, ti si kadir. Koje snahe, kakve snahe. Još viče mom sinu. Čujem ja, nisam ja glu, a i razumijem ja na engleski šta oni pričaju. Hajmo mi izaći odavle, sami da živimo. Šta ćemo mi sa njima, oni su matori. Idi ti, izađi. Iziđi ti, ali zapamti, moj sin neće izići. To u mene u familiji nije tako bilo. U mome porijeklu to nije bilo niđe, nego snaha u kući poštuje svekra i svekrvu. O Bože ti sačuvaj sakloni, šta je punaleti bilo, šta je ovo ljudi moji, nikakvog poštovanja u mene snaha nema. Da Bog sačuvaj i sakloni. Estakvirla, dragi Allah, pomozi svakome pa i šefiku. Dragi, nego ne mogu, šuti, imam ja još problema sa njom, što ne mogu ja ljudima da pričam. Znaš ti šta ona radi sve ovdje po kući, samo što ja to mom sinu ne mogu da kažem, ja čim reknem to mom sinu, on odmah poše galamiti na mene i na moju ženu. On istavi u pravu, ovo ono dole gore, ona meni ovako na mene. Vidi ja da ne bio ni ona jedina, šefik se 7 puta ženio dok se nije namirio na ženu. Vidi ja da ne bio, isto ko da ti je zapišala Haman u kahu. Vidi ja da ne bio, sramota me ljudi. Niko još od njezini nama nije došao ovdje. Ni otac njezini, ni mati, ni brat, ni sestra. Evo 2 godine, kad god šefik nas zove, gdje ste, kako ste, kad mislite doći? Znaš šta vala šefike, daleko ja, posao je, ne daju nam od posla, ne mere. Ma jok, bolan, jedva dočekali što su se riješili, bolan, smeća iz kuće. I dragi ti, Bože ti zađe, i redom je lada. Koji, danas sutra kad se šefik nastao sa ženom. Nikad ovdje se ne doženio. Pravac Bosna. Iz Bosne je doveo bi sebi čoravu i sakatu ako treba. Samo da me poštuje. Ide Bože, bolan tamo.